Left. In. In. Out. Out. In. Left. Right. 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 Ay, ano, out ka na, Catherine. Catherine, ikaw hindi gumalaw. Ikaw ang hindi gumalaw. Ano? Tatlo, bingi ka talaga. Ano, nagpo-protesta ka rin? Ano kasi nyo? Oh, out ka na. Huwag ka nang mano. O, tanggal na isa. Tanggalin mo yung ano mo. Out. In. Out. In. Left. Right. Ha? In. Out. Out. Left. Ay, in pala. In. In. Out. Out. In. Left. In. In. Out. Out. In. Right. Left. Left. In. Out. Haba, magaling. Baliktad na, baliktad na. Baliktad na yun. Sige, isa pang round pag hindi na wala. Kanan. Putik na yan. Ano kanan mo? Asan ang kanan mo? English lang. In. Oh, wala ka na. In. Out. In. Kaliwa. In. Kaliwa. In. Out. In. Kanan. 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 Out. In. O, kayang-kaya nyo. Baliktarin na natin. Baliktad na, baliktad. Ha? Paano man yung ano? Baliktad na ha. Paano? Paano ang ano? In. Hindi, left tsaka right din. Hindi. In-out lang. Ay? Sige, in-out lang yung baliktad ha. Tagalog mo na lang, mas maganda malaman. Out. Game na? O, diba? Out. Wala, sabi ko game na ngayon. Wala ka pa yung sinabi game na ulit eh. Out na, Sabi ko out. Out. sila nasa inyo. ikaw lang yung ayaw mo sumunod. Game. In. In. Out. Out. Left. In. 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 Out. Left. Left. In. Out. Out. In. You're out. You're out. Ay, kayo na. Kayo na, 350 na. Kuya, ikaw na. Sabihin mo na tatanggalin. 350. Game. In. Out. In. Out. Out. In. Out. Right. Right. In. Out. In. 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 Out. Out. Oh, balik na rin na natin lahat. Hindi na kayo nakakaano, wala na na-out sa inyo. Ang left, right. Ang in, out. Ang right, left. Again, in. Game na. In. Okay. In. Out. In. Out. Left. Left.
In. Out na kayo na. In. Out kayo lahat. In eh. Sabi ko in. Ano kaliwa? Wala akong sinabing kaliwa. Ano nating island? Ano, mag-testa rin kayo lahat. Game. In. In. Out. Right. Out. You're done. Ang yamang ni Wawa. Dalawa kayo. Apat na lang sila. Asa na yung ano? Dito ka, promotor. In. Out. In. Out. Out. In. In. Out. Right. Out. Out. In. Out. Left. Uli na si Wawa. O, tatlo na lang. Ayan na. Dapat mabilis na. O, kasi wala nang senior. In. Out. Out. In. In. Hindi pa. Hindi naman siya nag-in eh. In. Out. Left. Oh, ha? O, sino? Kami out. Nadala niyo yung bilog eh. Sige. Ilayo-layo nyo na lang kaya. Ay, ngayon yan. Game. In. Out. Out. In. In. Out. Right. Left. Out. Winners, ate! Very good, ang galing. Anton, kay mother mo. Consolation ng mga dalawa. Asan na yung barahe? Laro sa barahe mo. Ah,